أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъее гьаб бачӀараб рузман къоги баракатаб лъун букӀайги. Нилъ Аллагьас жанир рещтӀунел баркатал, рахӀматал, магъфиратал, Аллагьасул нилъеде щолел щун, гьел нилъее росизе Аллагьас тавфикъ кьолеб къолъунги гьабеги гьаб. Жинда жани хӀакъаталда жани мунагьалги чурулев, мунагьалги рахчулевги къваригӀарав чиясе кутакалда цӀакъалъун бугеб къо буго жакъа. Нилъеда жаниб цо дагьаб гьаб гӀадат хӀисабалда ун, нилъеда цо кӀудияб кутакалда кӀодо гьабизе ракӀалде щолареб къо буго гьаб рузман къо. Жинда жани садакъа-хайратги гьабунани, азариде бахинабулеб, бищун тӀадегӀан даражалде бахунеб. Гьединго бусурманчиясухъе зиярат гьабунани, унтарасухъе ваккизе анани, гьебги кутакалда къабулаб букӀунеб. Гьединго нилъедаго барщарав ватананиги, гьединго нилъ барщарал ратананиги, рекъел гьабун, кӀалъай гьабун, тӀоцеве салам кьун, аскӀове ун квер босанани, гьелъул рахъалдасанги нилъее кутакалда даража щолеб гьединаб лъикӀаб къо буго, гъоб къоялъул баракаталъ кинабго жо цебе билълъунеб гӀадатги букӀуна. Жиго цоги къоялдасанги, гьанже Аллагьас нилъее гьединаб къо нилъеда жани бачӀун букӀунги лъан, тӀаде щун букӀунги лъан, тавфикъ кьеги гьеб Аллагьасулги, Бичасул аварагасулги кинан нилъее тӀалабал ругел, гьеб тӀалабазда тӀобитӀизе. Нилъеда гӀемер бицунеб рагӀула гъол переводазул, Къуръаналъул переводал руго, гъол Крачковскийилан вуго, Прохоровалан вуго, цоги Кулиевилан буго. Гьанже гъолъул гӀалимзабаз абула, гьеб кӀудияб балагьги буго, гьеб жо цӀалун, гьелда гӀамал гьабунани, гӀемераб бакӀалда чи къосун жалги хъван ругин абунаниги, кигӀан абуниги нилъер гӀадамазда гъоб бичӀчӀуларо. Гьанже щайила бегьуларо гъолъул магӀнаги гьабизе, гъобги жо гьабизейилан абун. Гъоб гьадинго цебе рещтӀараб гӀараб рагӀабиги гъолъул бугеб магӀнабигийилан абун пикру букӀуна нилъер. Нилъеда бичӀчӀун лъан букӀине гъолъул бугеб нилъее балагь, цин дица цо кӀиго гьитӀинаб жо бицина гъозул переводалдасан хӀакъикъаталда ккараб жо. Цо тӀубараб рикьи лъугьана исламалда жаниб, гьагъал именно Крачковскиялъулги, гьагъазулги, Крачковскиялъулги, Прохоровалъулги переводал сабаблъун. Гьанже гьел чагӀи руго, цӀар буго гьезда, загьириятал абула гъозда. Гьанже гьел чагӀаца 25-ябго как бала, нилъеца рогьалилги маркӀачӀулги боголил какалда рагӀизабун цӀалулаха, цӀалулеб жо, хутӀараб какилъ кин цӀалулеб, нилъего цӀалула. Гьанже гъоз 25-ябго как цӀалула рагӀизеги гьабун. Жодорила Къуръаналда гьелъие далил бугин абула гъоз. Къуръаналда, Суратул Исраалда, 110-абилеб аят батилин ккола, гъоба буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. Дуца дурго как балеб мехалда, абулеб буго ва перевод гьабулеб буго гъозул бугеб къайдалда жаниха, Крачковскиясул гъозул бугеб бугеб къайдалда жани. Дуца дурго как балеб мехалда, какилъ гӀисинккунги цӀалуги, цӀакъго ахӀтӀоги гьабуги, цо гьоркьохъе къайдалда жани гӀадамасда рагӀулеб хӀалалъ, аскӀов вугев чиясда бичӀчӀулеб хӀалалъ, мухатӀибас цоцазда кӀалъалев чиясда бицунеб гӀайдан гъодин кӀалъайила, гьабейила абун. Гьанже гьеб жо жодор аят далил бугиланги абун, тӀубараб жамагӀаталги гъодин ккун, цо чияс, мисалалъе, гӀемераб багъари жо гьабулеб бугоха. ХӀакъикъаталдаги балагьичӀого гъолъул щиб магӀна бугеб, щиб бугеб, салат илаб жо буго гъол, إن الصلاة илаб. Гьанже как абулеб жо гуреги, салат абулеб жо кьола аварагасе битӀулеб салаталъул магӀна. Салаталъ кьола гьединго гьабулеб дугӀа. Тафсиралда кин гьабунгели балагьизе ккеларищха? Хадуго салат абунани, как абунаниги, какги батӀи-батӀи бугелъулха. ЦохӀо фаризаяб гуреги, суннатаб какги буго нилъер базе кколеб. Тафсиралде балагьун, хӀакъикъаталда гъоб аяталъул магӀна буго, дов ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьум, Абу Бакр асхӀабги кӀиявсго тагьажуд как тӀаде вахъараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас балеб букӀанила рагӀизе абун, ахӀун-ахӀун цӀалун жого. Абу Бакр асхӀабас цӀалулеб жо рагӀулароанила. АскӀов вугев чияс рагӀулархӀа жиндиего цӀалулаанила. Гьанже гъозда кӀияздаго гьикъараб мехалъ, дуца щай, вац, гьаб ГӀумар асхӀаб цӀакъ рагӀизабун цӀалулеб, гъос абунила, Жинца гьал цӀалулеб бугин, жиндасаго макьуги ине букӀине, жиндир цо тирха кӀочиги бачӀине букӀине гӀибадаталъе абун. Абу Бакар асхӀабас гьикъараб мехалъ, Абу Бакар асхӀабас абун, жинца рагӀун цӀализе кканани, дун рикӀкӀадав вуго чиясе гурелъулха гьардолев вуги, дунги рагӀули, дида аскӀов вуги, Аллагьасе гьарулев мехалъ дица щай гьаракь борхизе кколел абунила гъос. Гьанже гьагъаб аят буго, гъоб рогьал, тагьажуд какалъул хӀакъалъулъ бачӀараб аятха. Нужеца цӀалулеб мехалъ, цӀакъ рагӀизеги гьабуге, гьединго балъгоги гьабуге, цо дагьабго цо нилъего аскӀов вугев чиясе мешать гьабулареб хӀал цӀалин абун бачӀараб аят буго гъоб. Гьагъаб аяталдаги нахърилълъун, гӀадамалги мекъса тӀамун, балагье гьанже гъолъул хӀакъикъаталда ккараб жо. 25 как унгун ракӀги чӀун, гьагъадин Къуръаналда аят бугин абун балел чагӀи руго жакъа. Загьириятал абун, загьир гьабун гъужу гьабулел чагӀи. Цоги имамасухъе вачӀун вуго чӀужуя лъабго цӀар чӀужуялда тӀамарав чи, имамасуда цӀарги ккун буго, гьанже гьей гӀадан дуе хӀарамайги йиго, цоги чияс росасе ун хадугурого дуца ячинеги бегьуларо абун, гьанже гъов щвечӀеб бакӀги хутӀичӀого, хадув ахиралда вачӀун вугила гъов Крачковскиясул Къуръанги босун, аятги босун, гьабалила гуро, Къуръаналда абулеб бугила, цӀар тӀамулеб мехалъ кӀиго нугӀ вукӀине кколин абун. КӀиго нугӀ гьечӀони цӀар малъуларел хъван бугила гъоба. Гьанже дица дирго чӀужу нахъе ячун йигин абун. Гьанже балагьеха, гъоб хӀакъикъаталда Къуръаналда руго аятал насих, мансух. Гъолъул магӀна буго, жиндир хӀукму хвезабураб, жиндир хӀукму хвезабун, гъолъул цӀияб хӀукму бачӀараб абулел аяталха. ТӀорцеги кинабго жо, мисалалъ, исламалда жани аварагас кинаб 25 какги, гьанже закат, сахӀги кинабго цо къоялъ тӀад лъечӀелъулха. Лъала 23 сонал жани дагь-дагьккун лъураб жо буго гьаб тӀад. Гьанже гьагъалъул хӀакъалъулъ цо рукъ гьоркьор руго аятал, жодор хӀукмуги хвезабун, цоги цӀияб аятал рачӀараб. Гьанже гъоб бугилабунаниги гъосда бичӀчӀизабеха чияс гьаб Къуръаналда аят бугилан тӀир-тӀирун гъобги ккун чӀола чи. Лъалареб мехалъ, жиндиго лъаларев, лъим лъаларев чи ралъдалъе лъугьуни гъанкъула. Гъодинаб жо буго, гьаб исламалда жани агьлулъун гурев чи гъоб бачинеги, агьлулъун гурев чи гъолъул перевод гьабизеги, тафсирал гьаризеги, гьединго хӀадисалги батӀалъи гьечӀо. Гъобги гъобго къагӀидалъ чи мекъса рехулев жо буго. БичӀчӀи гьечӀел агьлуялъ гъодин жо гьабулаха. Гьед нилъеда тӀадаб буго гъодинаб жоялдасан цӀунун рукӀине, нилъеда бихьулеб буго бералда жани цебе щай бегьулел гьечӀеб гъодинал чагӀазул тафсирал хӀалтӀизаризе. Тафсирал гӀаги гуро, гъол руго переводал. Нилъер имамзабаз, дол цересел гӀасруялъул имамзабаз нилъее гьарун тарал тафсирал руго. КигӀан лъикӀи тафсирал руго, гъолда нахъги рилълъанани нилъ мекъса цониги кколаро. Гьаб Аллагьас цӀунаги нилъ гьаб нахъа раккарал, гьал гӀурусал руганиги батӀалъи щиб миллатал чи вугони нахъа гьарур гьала переводал, диналъул бичӀчӀи гьечӀел чагӀаца гьарурал переводал цӀалиялдасанги гьезде гӀамал гьабиялдасанги. Гьанже жакъасеб дир основной бицинесеб тема букӀана садакъа. Садакъаялъ хӀакъикъаталда нилъеда лъала как буго Аллагьасе нилъеца гьабулеб гӀибадат. КӀал буго нилъеца Аллагьасе гьабулеб гӀибадат. Нилъ Аллагьасе гӀагар гьарулеб жо. Гьебго жо буго садакъаги. Гьеб буго гӀибадат нилъ Аллагьасде гӀагар гьарулеб. Нилъеца кьуна садакъа, садакъаялдалъун нилъеца гъоб кьуна Аллагьасухъе цӀунизе. Аллагьас хьихьула, гӀезабула гьагъаб садакъа, цо гъурущ кьунаниги батӀалъи гьечӀо гъолъул, 1000 гъурущ кьунаниги батӀалъи гьечӀо гъолъул, Аллагьас бахинавула даража къабул гьавулев Аллагь вуго нилъ гуро ругел. Нилъеда тӀадаб жо щиб бугеб? Нилъеда тӀадаб жо буго аварагасул суннатлъун бугеб, Аллагьасде гӀагарлъулеб нухлъун бугеб гьагъаб жо кквей. Жакъа къоялда жани. Садакъаги буго батӀи-батӀияб, мисалалъе, тӀатун кьураб садакъа буго, цо бакӀалда хиралъулеб, балъго кьураб садакъа буго. Абулеб буго, квегӀа квералда лъалареб хӀалалъ кьейила кванара квералъ садакъа. Гьеб бугила лъикӀаб садакъа. Балъго, вообще, гӀужбуялдаги, рияалдаги, гӀадамазда бихьи-рагӀиялда хӀинкъанани гъодин кьела. Цоги бакӀ букӀуна, чияс мисалги бихьизабун гӀадамазда садакъаялъулги кӀочон тараб, гъолъул суннатги букӀинги лъалари гӀадамазда рагӀизабун, бихьизабун, аварагасул суннатги буго, гьебги цӀунун дица гьабали 100 гъурущ садакъаде кьолеб бугилан бихьизабун гьавунани, гъосдаса мисалги босун, цогидаса кьолеб гӀадатги букӀуна. Гъодинаб бакӀалда, гъо балъго гьабуралдасан тӀатун гьабураб садакъаги хира букӀуна, цӀикӀкӀунги щола гъолъул кири. Гъосдаса мисалги босун, гъоб кьурабщинасул гӀарац гьасиеги, гӀарацал кири гьасиеги бачӀуна. Гьединаб къагӀида букӀуна гъолъул. Нилъее къваригӀараб щиб бугеб? Жакъа нилъ гьаб мажгит, мисалалъе, лъица хьихьизе кколеб гьикъана нилъеца жакъа. Гьанже дибирас хьихьизе кколила абилаха, дибирас киса хьихьила гъоб. Ил жамагӀал чагӀаца кьун бачӀун садакъа гӀарацалъ банани гурого кин балеб гьаб жо? Жакъа гьанив жанив вугев дибирасда гӀадин лъида лъали гьабал жанир къваригӀарал хӀаваижал, щиб жо къваригӀун бугебали? Рокъов вугев хазаин дида лъалаха, дир рокъов къваригӀарал жал, гьединго къваригӀарал жал имамасдаги лъалаха. Гьанже имамас садакъа кьей, гьаб бакӀалде хӀажатлъи буго, гьаб бакӀалда нилъер къиямасеб къоялъ нижеда нилъеда батизасе жо буго абун абураб мехалъ, нилъеца тӀаде речӀчӀула имамасда. Кидалго рукӀунел садакъа кьейин. Нилъ руго, мисалалъе, гъоб гӀибадаталде унел гӀадамазде цере чӀарал чагӀи гӀадина жо. Мисалалъе, лъим бачӀуна гъубе каналаласан хур лъалъазе. Гьагъаб каналалда цебе гамачӀ лъунани тӀасан чвахун къватӀибе хутӀун гӀадат букӀуна лъим. Гъодина чагӀилъун рукӀунге жакъа нилъ, гьагъаб садакъаялъул нухда цере чӀоге. Дур имамас абулеб жоялда ракӀги рекъолеб батичӀонани ва садакъаги дуца къабул гьабулеб батичӀонани, рекъараб жо щиб бугеб? ВуцӀцӀун чӀей. ГьелъигӀаги яхӀ гӀезе ккела нилъер имамасул хӀалтӀи, имамас жаваб кьезе тун, нилъецаго нилъер рекӀелъ батанин рекъонгутӀи бахчун чӀезегӀаги. Цебе загьир гьабичӀого гӀадамазул гьадингоги хӀапургъараб пикруги, хӀапургъараб гӀакълуги бугел чагӀи руго нилъ. ВачӀун цо чияс гъотлъи тӀаде нартги тӀун цӀа лъунани, цӀа рекӀинчӀого букӀунаро гъолда, бакъвараб цӀулалда. Гьелъ имамасул, мисалалъе, жакъа цо жо букӀуна, имамасда нахъвилълъинги. Садакъа гуреги, имамас малъараб гьабиялъул гъолъул ажруги уна гъолда гъотлъи. Дуцаго лъикӀ вахъун кьура садакъаялдасанги, имамас амру гьабун вачӀана, имамас кье абуна садакъа. Гьагъаблъул кириги цӀикӀкӀараб букӀуна. Нилъер бищун къоялъ цӀа свинабулеб жо, къиямасеб къоялъ нилъер, нилъ рухӀизе ругел цӀа свинабулеб жо, гьеб садакъа буго. Нилъер къиямасеб къоялъ нилъ хӀужа, доказательствоялъул нилъ бусурбабилъи рукӀаралъи, нилъ лъикӀав гӀамал гьабулел чагӀи рукӀаралъун нугӀлъиялъе бачӀунеб бугеб жо садакъа буго. Нилъеда бищунги хӀажатлъи бихьулел, нилъеда лъалев хӀажатав чиясе садакъа кьей, досул хӀажат тӀобай, борхи досдасан доб. Рес бугегӀан къадаралъ балъго гьабе. Гьанже кьун хадусала пуланалъун чи вугев, нилъер гӀемер бихьул жакъа унтараги щокъаги бакӀарулеб. Нилъер ният бацӀцӀалъанани гьечӀей, кигӀан мекъса рахъалде гъоб ананиги, нилъер ажру щолеб жо буго гъоб. Нилъер лъазе ккола ажру кири щола нилъер нияталъухъ балагьун. Цо гъурущ кьунаниги батӀалъи гьечӀо, 1000 гъурущ кьунаниги батӀалъи гьечӀо, кӀиясухъ башалъизе рес буго. Цо гъурущ кьураги бергьине рес буго, 1000 гъурущ кьура гъасул мустахӀикъаб бакӀалде ккун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъазаваталда ине, гьанже хӀажат-хӀажал рукӀана гъо заманалъ, гӀезегӀан хӀажатлъи букӀунаан яргъиде, гӀезегӀан хӀажатлъи букӀунаан чуязде, варанабазде, квин-тӀехалде. Гьадинан нилъ къватӀир рахъине хӀажатлъи ккун буго жакъа исламалъе, бугес бугеб кьейин абураб мехалъ, жинда Аллагьас разилъаяв ГӀумар асхӀаб нуца хӀисаб гьабеле, жиндир бугеб боцӀиялъ рокъоб бугебщинаб жоялъул бащдаб кинабниги жоги босун вачӀун вуго аварагасухъе, жакъасала жо Абу Бакар асхӀабасда цеве ккезе вугин абун. Абу Бакар асхӀабас жиндир бугебщинаб кьун батун буго. Нилъеда гьедин абулеб гьечӀелъул жакъа Аллагьас нилъ хьихьун вугеб куцалъухъ балагьеле. Нилъер рокъор цере ханзабазул рукӀинчӀей гӀадинан квин-тӀех буго. Нилъер столалда квин-тӀехалде балагье. Просто нилъеца жибго шукру гьечӀолъиги, нилъерго гӀунгутӀи гурого жакъа камураб жо щиб бугеб. Нилъеца балагьулеб жо, мисалалъе, 25 какде щай вачӀунарев абунани чияс щиб гӀузру бачунеб, жо магӀишат гьабулев вугин абула. МагӀишат гьабулев вукӀуна гъов, битӀараб буго, амма чияс жинцаго жиндиего суал кье, махсароде ккечӀого вукӀине къиямасеб къоялъ рес букӀунаро махсароде кквезе. Жинца балагьулеб жо тӀокӀ боцӀийищ бугеб, яги чара гьечӀого бугеб, вакъун лъималги ракъичӀого рукӀине, хъизанги бакъичӀого букӀине, гӀавратги бахчараб ретӀел букӀине, ретӀун букӀине бугеб, заработокги жиндир бугеб. Яги хвалда гьоркьовги, чи ригьин гьабулеб бакӀалда гьоркьовги, киса-кириги гьаризе кколел, гӀадатал цӀунизе кколел рукӀиналъ, гъолъие гӀоло вахъаравищ вугев гъов. Нилъеца нилъ жанир ругел обществоги, имамги нилъго кквела бигьаго махсароде, къиямасеб къоялъ Аллагь кквезе кӀвезе вугищ нилъеда махсароде? Гьеб мехалъ ккола ахиралда нилъго нилъеца махсароде ккурал чагӀилъун. Аллагьас нилъее киназего сабру, къваригӀараб жо буго гьаб бакӀалда гьаб жо кьезе. Нилъедаса, мисалалъе, рогьалил какде тӀаде вахъине захӀматаб жо буго. Щай, ругьунлъичӀеб жо буго гъоб. РугьунлъичӀого рукӀина нилъеда кӀоларо. Амма нилъ ругьунлъун хадусала чӀвалел ругониги кӀоларо гъоре инчӀого чӀезеги. Гъодинаб жо буго садакъа кьезеги. Нилъ ругьунлъичӀого нилъедаса бокьулеб, нилъедаса гӀезегӀан гӀетӀги тӀун, биги тӀун, балагьараб боцӀи-мал батӀа гьабизе захӀмалъула нилъее. Нафсалдаса, нафсалъе захӀмалъула. А хӀакъикъаталда метерисеб къоялъе нилъеца гьабулеб балеб рукъ, жакъа нилъеца материальный гӀарацалда гьаб дуниял балеб гӀадин кьура садакъалъул гӀарац буго, ахиратал нилъеца нилъего балеб хъулби, алжаналъур ругел хӀурулгӀинзаби, нигӀматал. Гьелъие кьолеб жо буго гъоб. ЦӀикӀкӀарасеб къадар лъицаниги кьезеги кьоларо нилъе, кьезе кӀвезе кӀоларо нилъеда, амма 1 гъурущ, 10 гъурущ, 100 гъурущ гьеб жо гӀарац гуро. Жакъа гьелъ нилъер гӀемераб жо бацӀцӀуна, гӀемераб жо бачуна цебе. Жакъа нилъе исламалъе, дин ислам тӀобитӀизабизе жакъа ккун буго нилъеда цохӀо ХӀотода росулъги, мисал, Шамильский районалдаги гурого ислам цебе тӀезабизе кколаро абун. Дура Россиялда ругел гӀурусабазухъе, диналъул вацал, дица кьолеб буго суал, щив вац ине кколев дозухъе исламалъул бицун? Гьав нужер дибирищ ине кколев? Я бокьарав жамагӀатчийищ ине кколев? Нилъер щивав цоясда тӀадаб жо гьечӀищ гьеб? ХӀакъикъаталда буголъул, шаргӀалъ тӀад гьабун буго гъоб. Гьаб уммат, МухӀаммад аварагасул уммат букӀиналъе далиллъун щибила бугеб? Гъоба хъвалеб буго, тафсиралда, аяталъул тафсир гьавулаго, мункаралдасан нагьюги гьабулеб, квеша жо бихьараб мехалъ, лъикӀалдалъун амруги гьабулел, гьел чагӀи рукӀине шартӀ бугила гьаб умматалъун рукӀине кканани. Гьедин шартӀ гьабураб амру-нагью нилъеда гъоркьаги лъугӀанани. Нилъеца гъобги гьабичӀони, дол чагӀаз къиямасеб къоялъ абизе буголъухъа, ле, гьадал бусурбаби рукӀана, гьадал нижехъе хьвадулелги рукӀана. Доз нижеда бицинчӀо динул исламалъул гьединаб берцинаб жо букӀин бицинчӀо, нижеда гъол рихьана хъачӀал, гьанже рагъулел, гӀадамазе зарал гьабулел, гӀадамазухъа бахъулел. Гьединлъидал нилъ лъалел ругел. Кин лъарал нилъ, нилъеца бихьизабун къотӀиарабщинасеб гӀамал-тӀабигӀат. ХӀакъикъаталда исламалда жанив жив кин вукӀине кколев? Цонигияс бихьизабунадай кколищ, кин кколел ракӀалда? Ахтак жакъа хӀакъикъаталда нилъер къватӀиарал гӀолохъабаз цоги жо абичӀунани гьаб «Ассалам» газетаялъ букӀине кколеб къайдалда жанив хьвадизе кколеб куцги бихьизабуна, гӀажаиблъулел руго чагӀи, диналдаса никӀад рукӀарал нилъерго чагӀи. Гьанже гьелъие нилъеца хъвараб «Ассалам» газет, нилъеца кьураб гӀарац гьеб щолеб буго доб дагӀваталде, рокъов жанивги вукӀун, нилъеда тӀаса тӀадаб бугеб фаризаяб жо борхизехъин буго нилъеца. ГӀадамазухъе дин ислам таблигъ гьаби, щвезаби. Гьелда гурелъан нилъее, мисалалъе, исламалъе къваригӀун батанани мажгит, цо хӀажатал тӀуразе, гъолда гурелъараб жо гьабизе, гьелъиеги, мисалалъе, кьолеб буго гӀарац, гъоб жо хӀалтӀулеб, мажгит хӀалтӀулеб бугегӀан заманаялъ, къулба хӀалтӀулеб бугегӀан заманаялъ, ицц хӀалтӀулеб бугегӀан заманаялъ, ил чӀаго кидалго гурелъул рукӀуни, гъоб жо гьаниб бугегӀан заманаялъ нилъее кириги щолеб, гъолдаса пайда босулеб бугегӀан, гъветӀ чӀананиги батӀалъи гьечӀо. Нилъ гӀедегӀил гьабе, диналъул вацал. ГӀедегӀил гьабе, лъикӀлъи гьабизе, цоцалъ къацанду гьабе лъикӀлъи, гьаб дуниял гӀадин. ГьечӀонани метерисеб къоялъ ракӀ бухӀиялъул кутакалъул чи хӀисаб гьабе чияс, ракӀ бухӀиялъул кутакалъ гӀункӀрукьалде щвезегӀан, гьаб бакӀалде щвезегӀан жиндирго кверал кваназе ругила. Гьабизе букӀараб ресги, гьабичӀого тараб куцги. Жакъа кьеха лъица нилъ гьукъун ругей 25 какде хьвадизе магӀишаталъ? Лъица гьукъун ругей нилъ садакъа-хайрат кьезе, магӀишат мукъсанлъиялъ, хӀинкъиялъ? ХӀадис аварагасул мекъса букӀунин абулев чи ватанани, гьев чиясда лъезе цӀар лъалароха. Садакъаялъ магӀишаталъул гьадигӀанасеб жо мукъсан гьабуларо, цӀикӀкӀине гьабула абун хъвалеб буго. ХӀалбихьи. ХӀалбихьараз бицараб буго, Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, абураб рагӀал батилин нужеда, бачӀараб харжалдасан, щваралдасан 10-ил бутӀа, 10 000 гъурущ батани, 1 000 гъурущ кье. Кьурал чагӀазул жодой боцӀи лъималазе гӀолеб букӀинчӀеб гӀураб хадуб бицараб гӀемерал къисабиги руго, халалъин бицинаро. ХӀалбихьичӀо нилъеца букӀунеб куц бихьизе, нилъего баракатги лъоле, дагьаб бугониги баракат лъоле куц. Гьеб жо буго жакъа нилъее бичӀчӀизе къваригӀараб, диналъул вацал, материальный рахъги кинабго жоги нилъерго гӀунцӀун, гьаб духовный рахъги гӀодоб рехизе тун нилъ кире ине ругел Аллагьасда цере. ХӀакъикъаталда гьедин бугелъулха. Щивасул нужерго лъала, щивасул рокъоб жиндирго рукъ балагье, кин къачӀан бугевали. Гьанже гьаб мажгит балагье, жиндир рукъалда данде ккун кин бугеб мажгит. ХӀакъикъаталда мискинго буго. Мискинго буго. Гьалъие гьабулеб магӀишат, яшав нилъеца, нилъерго рокъоб тӀубаралдасан тӀокӀаб жо гӀаги кьезе нилъ барахщулел руго, кӀолей гьечӀо нилъеда. Гьаб гӀамал-тӀабигӀат гурелъул бусурбабазул букӀараб. Дол рачӀарал, гьанир рачӀарал гӀарабал, динул исламги босун, жакъа нилъер гӀадин щивасул рокьулел хъизабиги, лъималги, рукъ, ватӀан, минаги букӀун, добги рехун тун, гьаб исламалъул гӀадамазухъе щвезабиялъул бугеб кириги лъан рачӀана гъол гьанире. Гьаб кинабго жо рехун тана гъоз исламалъе гӀоло. Жакъа нилъеца щай цо дагьаниги мукъсанлъи гьабуларей нилъего, чехьалъе гӀаги абиларо, лъималазе, чӀужуялъе абиларо. Гьеб бажарулищ нилъехъа гьабун? Динул ислам тӀобитӀизе биялъе гӀоло. Дол рачӀарал гьанире, до такой степени хӀисабе, чи кинав вукӀине кколей, жакъа нилъехъе вачӀарав чи, нилъерго гьабулеб динги тун, нилъеца гъосул дин босизе кканани. ВацӀцӀадав вукӀине ккола чи, кколарищха? Дол рачӀарал чагӀазда абулеб букӀун, гьал чагӀи гӀадамал гурин, малаикзаби ругин тӀоцере нилъер гьанир ругел гӀадамаз. РатӀрилъ рацӀцӀалъи, бицунеб харбилъ рацӀцӀалъи, цоцазда гьоркьоб бугеб гъунки, гьуинлъи, гьагъаб жо бихьун. Нилъеда ккола хвалчаца гьабураб жо бугин гьабулеб гӀемерисеб гӀадамасул хвалчаца нилъ магӀарулал хасго хӀинкъизабун жо гьабизе кӀолел чагӀи гуро. Нилъ руго берцинаб тӀабигӀат-гӀамал бихьун, гъоб жо бокьун гъоре рачӀарал чагӀи руго нилъ хӀакъикъатал исламалде. Гъозул гӀамал, гъозул хьвади бокьун. Гьедина нилъ гӀадин чанго хӀукуматал руго рачӀарал исламалде, берцинлъи тӀабигӀат-гӀамалги бихьун. КъваригӀун буго нилъее мисалияллъун рукӀине, бусурбабазе мисалияллъун рукӀине. Мисалалъе, дуниялалдаго динул исламалъул нилъеда бицунеб рагӀулеб буго, нилъер Дагъистаналда гӀадин бацӀцӀадаб динул ислам бугеб бакӀ гьечӀо абун, гьечӀо, диналъул вацал, хӀакъикъаталдаги. КъватӀишараздаги бихьана гьеб, лъана гьеб, рагӀана гьеб дуниялалдаги. БацӀцӀадго динул ислам гьабулеб бакӀ нилъер Дагъистаналда гӀадин гьечӀо. Дагъистаналдаги бищунго динул ислам бацӀцӀадго бугеб тӀарикъат жаниб букӀиналъ нилъер Шамилил район абула. Гьанже дуниялалъул бищунго исламалъул центрлъун вугев нилъеда жаниги гьадигӀан къадар гуро, дин исламалъулги, хьвада-чӀвадиялъулги гъоб гьабатичӀонани, гьанже лъицаха гъоб жо дуниялалдаго витӀизабизе кколеб? Нилъее тӀеккана аб кин бугонаниги. Тарихалъ бицине буго, нилъеда лъала, аварагасул бицунеб гӀумруялъул бицунеб мехалъ асхӀабзаби гъосие кумекалъе ратарал. Гьединго имам Шамилил тарихалъул бицунеб мехалъ гъосул сверухъ рукӀарал наибзаби, имамзаби. Тарихалъ бицунеб буго, жакъа щивасе рагӀизе бокьула, жиндир росулъа чи, жиндир тухумалъа чи, даже абичӀониги районалдасан чигицин имамасул боялда гъорлъ рукӀани рагӀизе бокьула, гъорлъун чӀухӀула нилъ. Нахъа бугеб поколениялъе жакъаб гьаб динул исламги чӀунтун гӀодор речӀчӀараб заманаялъ дир росулъа чи, дир районалдаса чи сабаблъун вукӀана, гьеб армиялда гъорлъ имамасул, Магьди имамасул армиялда гъорлъги вукӀана, гьев чияс динул исламги цебетӀезабулеб букӀана абураб жо абизе. РагӀизе бокьизе буго нилъее. Дица Магьди имам абулеха, заманалъул Магьди имам. Нилъер гьаб заманалда жанивго нилъ дин исламалде рачунев муфти. Муфтияталъул хӀалтӀухъаби. Гьезие киназего цере, гӀурусаз абулаха, палки в колёса ставить гьавулел рукӀинчӀого, гъозу гьоко цебе цулелъун рукӀине, бажарараб кумек гьавулелъун рукӀине нилъедасан. Инсан, хӀакъикъаталда, гӀажаибаб жо буго, ругьунлъула чи рахӀаталдеги кутакалда. Гьанже гъодинго цо къанани чи къварилъиялдеги гъодиги ругьунлъула чи. Аллагьас нилъ бищунго гӀатӀидго лаззаталда тараб мехалъ гьаризе бокьулила Аллагьас жиндаго. РахӀаталда, гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда ругеб мехалъ ракӀалдеги щвезе, Аллагьасе садакъаги гьабизе бокьулила. Гьанже гъодин гьабичӀеб мехалъ Аллагьас нилъеда тӀаде тӀамулила балагьал батӀи-батӀиял, жив ракӀалде щвезе букӀине, нилъеца садакъа кьезе букӀине, рехсезе букӀине, зикру бачине букӀине. Гьанже нилъ Аллагьас балагьалги тӀамун гьабулелда, Аллагьасде гьаризеги, Аллагьасде гъурмусинеги тӀамулелдасан рукӀинчӀого, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда рукӀаго, Аллагьасде руссунелъухъ рукӀине. Аллагьасе гъоб бокьула жинда руссине. Кинниги руссинарула Аллагьас нилъ. Аллагьас нилъее гьеб насиб гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.